Ass wis 32. Tafaska taneggarut. Iwweḍ-d wass lɛid n tfaska anda zellun izimer, d lɛid deg wacu i xeddmen aɣrum bla iɣes n temtunt. Sidna Ɛisa iceggeɛ Buṭrus d Yuḥenna i wakken ad heggin lɛid-agi n tfaska. Acḥal i mennaɣ ad ččeɣ yid-wen imensi n tfaska-agi qbel ad nneɛtabeɣ. A wen-d-iniɣ, ur ttɛawadeɣ ara ad t-ččeɣ alamma tettwakmel lmeɛna-ines di ddewla n Ṛebbi. Tettwabarkeḍ a Baba Ṛebbi, Bab igenni d lqaɛa, i d-yefkan lfakya n tẓurin-agi. Ddmet lkas-agi, tferqem-t gar-awen. A wen-d-iniɣ, ur ttɛawadeɣ ara ad sweɣ alamma tewweḍ-d tgeldit n Ṛebbi. Tettubarkeḍ a Baba Ṛebbi, Bab igenni d lqaɛa ansi d-iffeɣ weɣrum-agi. Tagi d lǧetta-w ittwanefken fell-awen. Ferqet-tt gar-awen akken ay d-tesmektayem. Lkas-agi d lemɛahda tajdidt n yidammen-iw ara yazzlen fell-awen. Ataya win ara yi-zzenzen iqqim gar-aneɣ ɣer lmakla. Mmi-s n bunadem ad yemmet akken yettwakteb, lameɛna a nnger n wergaz ara t-ixedɛen. Amek? Lmuḥal. Awa, d lmuḥal. Ini-aɣ-d anwa, a Sidi. D acu i d-isbeggnen d akken Yasuɛ iḥemmel inelmaden-is? Amek i yexdem Yasuɛ i win akken i t-ixedɛen? Acuɣer tafaska n usmekti tesɛa azal?